Lagi juga bukan rambut aja yang disemir. Ini bisa disemir, itu bisa disemir. Pala lu juga nih, pala lu nih. Udah putih, bisa disemir jadi hitam. Kalau pala iyong? Nah, lu mau tahu? Orang perempuan lenggang-lenggo di jalan, lenggangnya asik goyangin tangan, semacam anak perawan. Lenggangnya keren goyangin tangan, matanya berkedip-kedipan. Kalau malam cari pasangan, nggak boleh lihat laki mendingan. Rambutnya hitam karena disemir, serta dikepang di. Apa sih lu? Emang rambut orang disemir? Belagu lu. Emang lu nanyain apa lu? Rambut disemir. Ya ada dong, kan sekarang zaman canggih. Lagi juga bukan rambut aja yang disemir. Ini bisa disemir, itu bisa disemir. Pala lu juga nih, pala lu nih. Udah putih, bisa disemir jadi hitam. Kalau pala iyong? Nah, lu mau tahu? Kalau dia sih bisa disemir, kalau pala lu yang lebih hebat jangan disemir, Yong. Ambilin santan, godok bareng-bareng. Emang kamu parah nih. Masakin kopi pagi-pagi asik. Bikin kolak. Bikin kolak. Iya. Bikin pane kayu bacang, bikin pati kayu nangka. Nenek-nenek pakai cocang, aki-aki ngaku perjaka. Kalau kita sudah tua, punya lagu jangan seperti anak muda. Kalau kita sudah tua, mikirin aja masuk ke sorga. Lu ngapa sih lu? Lu mau ngikut syukur kagak udah lah. Sorga, sorga. Aduh, astaga. Emang ada sorga? Ya ada tuh, Mat, ada. Oh. Emang kenapa lu nanyain sorga? Kenapa lu? Kalau masuk ke sorga jalannya dari mana? Nah, betul lewat eh. Jalannya di mana tuh? Ya masuk sorga ada jalannya, ada jalanannya, masa jalan grogol. Kalau yang jalan grogol bukannya ke sorga. Jalan sorga mau terus ke sono tuh, ke Tangerang. Kalau mau pengen masuk ke sorga, lu mati dulu. Mati. Lah mati masa orang kayak lu nih yang begini kotornya masuk sorga. Udah mati diapain tuh? Kalau udah mati nanti dipepes ya, dipakai noncom. Wah, Ikan tuh mah. Nanti kalau udah mati di situ lu ditimbang. Oh, timbang. Ditimbang. 26 kilo. 20. Ya ilah, 26 kilo masa yang 26 kilo? Percaya 26 kilo. 26 kilo gue dosanya lo. Nah nanti ditimbang apa beratan amalnya, apa beratan dosanya. Nah kalau beratan dosanya, mau masuk dah. Sorga. Kemana tuh? Hah? Masuk kemana tuh? Yang dosanya banyak, Oh. lah neraka masa sorga. Oh, neraka. Kalau sorga diumpamakan anak baru keluar, brobot, anak kecil. Mama kecil juga kan? Lu mah kecil. Lu mah kecil juga tua. Lu kecil, lu mah kecil juga bukan kecil kayak tampang lu, kecil yang orok. Nah itu baru. Makanya kalau orok meninggal, nggak ada dosa apa-apa. Masuk sorga tuh ya. Sorga. Iya dong, emang ngapa melotot lu? Ngapa melotot lu? Kok melotot lu, ngapa lu? Kagak. Kalau lu nanya, gue bilangin nggak percaya. Lu nanya apa? Ada banyak amal-amal gitu. Nah iya, makanya kalau lu pengen masuk surga, amal banyakin, sedekah banyakin. Iya dong, mulut belajar jaga, mudah-mudahan lu masuk surga. Kalau kasih duit ke musola gitu amal bang ya? Nah iya makanya lu sih kapan tahu amal lu mah nggak punya amal lu mah. Boro-boro bakal amal, bakal jajannya susah sama emak dikasih. Sebenarnya sih pengen. Jajan, amal. Heeh. Amal pengen. Buka, pengen. Jajannya Gitu, bang, minta jajan nggak dikasih, malah diomelin. Apaan lu jajan mulu? Gitu. Bilang begitu? Diomelin. Nah makanya lu ngapa mau diberanakin di rumah itu? Kalau gua nggak mau, tak usah ya punya make malu, tak usah ya. Udah. Kok ngina, kok ngina? Ya gua harus jadi marah sama gua. Aduh, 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 aduh. Kenapa? Kenapa? Hah? Dikelepak. Eh? Dikelepak. Apa? Dikelepak. Dikelepak. Loh, Bang Nin. Kenapa? Kenapa? Belain nih, belain. Enggak, dikelepak itu apa? Oh, belum ngerti dikelepak. Belum ngerti justru itu aku nanya. Kalau belum ngerti dikelepak nih, kalau namanya dikelepak, gitu. Oh, Rasain begitu. lo. Bentar. Ras. Oh, jadi dikelepak itu begitu. Begitu dikelepak bagaimana emang? Salah. Jadi kalau begitu jauh bedanya. Kalau di situ bilang dikelepak, Iya. tapi kalau di Jawa ditabok. Oh. Jadi gimana? Yang persis gimana? Gimana kalau di Oh, kalau ingin tahu persis. Kalau daerah saya, kalau di Betawi, kalau begitu namanya bukan dikelepak. Diapain? Ya begini namanya ditabok. Ada bukan Jadi yang lain. kalau di sana, kalau sini di apa? Ditabok. Tabok. Beda lagi. Kalau di sana? Kalau di sana ditabok. Ditabok, ditabok. Ya kayak Ini bukan yang lain. Di sana ditabok. Begini. Oh, ada Bang. Sama siapa? Sama siapa? Oh, Pak De. Dikelepak, Pak Wah. De. Lah kalau kagak di stop masih mau. Hah? Bukannya ngebela keponakan, malah mukulin. Hus, Sendiri ngebelain. hus. Aja. Aku, Ini anak kenapa sampai dikelepakin? saya yang gelepakin siapa? Nih, Saya itu nggak ngerti omongannya. Nggak ngerti omongannya. Saya itu tanya, coba dikira saya bikin-bikin. Iya. Buktikan nih. Saya tadi nanya, gelebak itu gimana? Ya kan, bukti. lah kan dia Dia nanya. jawab. Nah, Ini, emang kelepak bagaimana? Lah kalau kelepak begitu. Ini bagaimana? Nah, kan bener kan? Saya nggak gelepak. nggak kelepak. Nah, terus saya ngasih tahu beda di sini sama di sana. Kalau di sana begini namanya ditabok. Ditabok mah bukan begitu saya kata kalau ditabok nih, bukan begitu kalau ditabok. Udah jangan masang aja lu, Mas. Allah, lu kurang ajar lu ya. Lah bukan, gua tanya aja tibang ditabok. Kenapa? Gua tanya tibang ditabok begitu aja, kelepak begitu aja kayak ngadu. Emang kenapa? Yang gua tanya cerewet, rewel. Emang kenapa dia? Lah kenapa orang ini nyanyi daduk-kaduk? Alah, lu sombong lu. Kayak suara lu bagus aja lu. Ya iya dong. Emangnya lu mau rekaman apa mau bikin kaset? Bila perlu rekaman. Emangnya gua nggak tahu turunan lu, Turunan- emak moyang lu. turunan apa? Bapak moyang lu. Ngapa? Makan aja susah emak moyang lu, tahu nggak? Ya bisa. Cari makan cari enggak. Lu sombong di sini lu ya. Ngomong tinggal ngomong ya. Ya, Ngomong apa? tinggal ngomong. Yang lain aja. Jangan segala emak moyang doang. Jangan segala emak moyang doang. Tapi yang ada.